Karbon Karbing Long Life Kelang Ratung Duan. Pini ni tum Karbing Long Life Team Pen. Ladak Nilip Constituency ki Parlupon Jasemet. Ladak Veterinary Block Labangso Asai Hem Long Sidulo. Cukai damda 1996 aningkan si Labangso Hem Kimrang Ponlo. Lapena Prangke dak Nagareng Ma Labangso Arong Adung si Labangso Nilip Block Labangso Veterinary Asai Hem Mangadulo. Sidami isi non ladak laan ahem la pusona na kang janga building kim de rapi kopi posi fil la bangso fil visit la bangso officer lobdi of la pen non banke veterinary block officer banke chewang wanglo sitame dak pos hini do non la so pos hini non na nang join wangwe la tai sin interest fact lo la pen la bangke doktor kuatar hemlo sitami la daga bangke kiju nalang ke meme ngapen kiju nalang ringwel dan angka vidya da joini la pen PhD pen alang facilities mukha vidya da joini si dag bangke doktor tum sitami dag nang duang wedelo la pen ke ladak la bangso hem ke non bangke ahem aru rang so si dukok cholo akalar da meme lo arve nang kili pen chenglok septic tank tan nang henu elo lapen bathroom sadroom ta kaduk we prit dang asong si thek por long lo non laik tha ana hem kang jang sarkar pen kikim kirang kuti tangka ki pipen si la hai veterinary labang so blog asa hem kim pon lo non ke lang tha jo hai ador jata jawe awasta we pin lo nang laik tha da ke phak roi bi roi asong si pin chong de lo punang laik tha lake ladak block labang su veterinary dispensary asai hem boundary wall pe na gate ho la gate ke kankir phanma mate arum ki bi phanlo laik thajo labang su gate ke arum ki bi ke penanga ningkan dolo sidame interesting non under renovation asai avila interesting lo la so gate ke gate kankir phan kali makalang samet jo boundary wall da lapu dinghak lo lape lapu gate lang tha lage aklong ki hut pu abe pin lo lapu jo lai lo lage dak masi pu logai dun pa oi pai lo angke gate bangke tomon pu longe lage crab rai lo la so gate lang tha gate na ke marah lahai lo mai litung Karbing Long ke develop ke lahai lo interesting lo la boundary wall da lai tha jo boundary wall lo lage dake chainong chelong da lapu aning hang aling si labang so building MC damare lo munita aning hang aling ajo philo da lapu hangram jo so si non mangke labang so block veterinary labang so dispensary nilibelong mangke lapu son si hangram jo lo like tha ladak bangke lake septic tank lo ladak bathroom facilities pan laso septic tank da lang tha puman run wang amat kemen thor kemen ai hiang nim anda hiang nim lo lata lalo lapen lapu lang tha mase velu yo lapu da ke ter ke era chai nong hi pen cheng lok abap pumat ingrang da suan pin lo jo la pipe mokha ke dolo pipe mokha ke dolo la bathroom facility sitame la ke langta velo chatta velo la puson si jo ahe ma khirki lang non mang ke bhut bangla
labang so hem anak kuti tangka pen sanction lo labang so hem establish lo non bangke phak roi bi roi so sinang mandel bang na lai ta railing avelo so aja ta son avelo lang tha la jo la puson hello ilitum karbieng long penangan department atum ke pangkrivi kelang cari dunde officer atum celang dunde jasemet lahai ke celang dunde athema isi department pen jong si officer hem kim lo polote hala dakta bang goreng war sai chokle matum doji officer pen chenglok pion pen 4 grade pen chenglok alang tum jong si lang dunde cari dunde bang officially record bang la lo thuilong buhilong record bang mesen po rara phange jo la puson si pamahu pro son si thekpon long la puson lo maili tum karbing long jing thurji ili tum department anaki ong samela puson department ta dolang jo lahai lang tha la sila dak field visit atum bangke non anda post hini khali do pusina pudun sidame alang litum chewangwe la sila alang li ke dak caretaker lo teron saho penda lam the si arjuna मैं के हमारी तेरान पु mentu nikan si dak la so asai hem kim lo la langso la की में बैंक के हेलो 2015 पे तो मैं दानी तुंगे बांग 2020 से बांग हाँ प्रांग के हाला थाक से तो हाला नीली ब्लॉक 15 पे सेटलमेंट नॉन दागा डिस्पेंसरी की मिना बांग तो बांग के 2020 ने कासी दाग स्टेबलिश लो के बांग लो दागा दो के ande kuma kopia post khali lo dak post ke dulo tame munir bang we ke tangi lo mane bebe bain delang post ta pakta bang we VFA ke field assistant veterinary lo kalang lo la field assistant tum komama lo ke bang biga men khana amen ke dak kerang jon jila mane bang we amen ke da bang pila ta post ke khali dulo dak post ke do ta me dai thoi nu dai thoi pa si nu bang hala जहाँ पो सीधा में दाग सिद्धू नहीं मत दाग दो नहीं बांके दाग दो नहीं बिना तो के बांगे ला अपने तो नहीं तो बांगे ला lang ik tanang thanulo la korte tanang thanulo la bangso hem ke 4th grade pion atum ben chenglok staff atum si dak bange donang po sida me alang litum la bangso post dak do post me amuni tum ke dak do bang si kapre ka dim me si bang nang kok la thema la dak bang ke non bang bhut bangla binak posi dak e bang be lo lang facilities avi alang litum padoji pulote department atum higher authority tum alang litum nang lang cari dun sidak ke pangthir penceng lok mir ke e penceng lok ason la an e pulute nang litum la department pen ke public phan koso si awareness people koso si ma la alang litum chupang reng long hong penceng lok bi phak tum phan koso si awareness people jong si amena office atum ke chido nei ya hemata bi phak roi ason hem pinjong de pulute koso si inde long hong pi tum han koso si alang litum dowai people injection people de koso si alang litum public tum awareness people la puson si veterinary tum la dak nilip constituency la son nilip block along la bang so a veterinary sa hem bang la puson si bhut bangla son pinchong de lo la si interesting lo la ha ge department tum chelang dun vek nang ji department tum chelang dun de pulute la puson si along tin same bhut bangla nang man po la dak la bang so board along ke to bang ke Gov of Assam lo Animal Husbandry and Veterinary Department lo Karbi Anglong Autonomous Council lo Block Veterinary Dispensary Block Veterinary pulude nali mutu mathatha labang ke thetan asai hem lo veterinary puchot kali da ke block veterinary dispensary pun anpin lo pulude ladaga branch bang ke thetan lo ladaga bang ke ko PPC longji ko PPA medicine si longji ko PPA vaccination pen chenglok identification of animal using unique animal identification pairs tag pen chenglok vaccination of female cattle and buffalo calf lahai pen chenglok vaccination ang ton pen lesame dak air tagging pen chenglok easy identification la keep accurate record of calf born vaccination deworming milk production pen chenglok breeding etc pen chenglok smooth process of ownerships handover while selling and buyers livestock pen chenglok mane la ilitum chupangreng jasemet ke longhong pen chenglok bi phak lahai ke chupangreng pen ku puson si department pen samil tum ale longpon po ku PPC dak pen medicine pen chenglok vaccination pen chenglok ku PPC ale longpon ma lahai bang ke dak pen longpon po sa sitame lalo nili karbing long life ke lang ra tuhan paklang pon ni la bang ke
la BVO mane la ke block veterinary officer lo dake doktor inuddo pola hello doktor chamber lo non market doktor wangwelang office ke office awal lo same doktor wangwelang alang li mangke dawai ke nam puti furong sepi sidam jilo la pen interesting mangela ke la bangke veterinary field assistant lo la bangke VFA mane veterinary field assistant la lagi na momentu aning kana nam belone lagi jo nonanda la sof sai hem bangke jo do bhari talla jo lai thayo ko sol se nge la bangso block veterinary pen ko PPC claim po nei ma katura bangke la dak thek dak lo la lo office hem da impu lo se la therak memi phiri meni dakta bhut bangla lo la bangke dake tok bangke pion and fourth grade lo la bangso officer room bangke dak bangke ason jo lai cameraman lai ke air tagging phan lo hong mate la jasme chai nong tum phan lo la pen la dak bangke la lo dawai pi ni la pen la dak ni li paklang poning tung dak bangke stock room lo bon dak bangke stock room lo same stock room pumat jo lai mu kopi pia medicine si freeze la dak jasme freeze ke donang bo deep freeze ta donang po atema la medicine ke adhoke freeze along ta ki bi ke nang sot jo non ke la tung ke la hai pok lora a box along si bibi ke medicine mo kha jong si mesen men alang litum bi pon paper te ke pare ngi gali ki pachi thurong bola ke long hong phanda bi phak phanda la lo la pen la pu bang ke la pu bang ta ko pi la da ke pi phalo ne la pu ke toilet lo di la lo jasme ke veterinary field assistant atum bahini ladak ke post dulu hai sitami kopi phasi bang vedane Dada kerang udah bang nilita keceng pengkeju dalam bang lapon sini nih kita nilitum dah ke dispensary ho sub center leputa kali dispensary blok dak nili blok long ke dispensary apa si VFA ke dovek nanya nilitum ani di include benda nilitum han VFA post hari muni dovek nanya dak nilitum nili pengke hang ani ding week lo kita pinian inda nilitum han VFA post ke klaim bang puawi pinian tak sama post bang dulu arum ta dolo alang li gute dolo setan ini cuma pinian ni anta VFA ya akam klaim bang fitunga nang pipelang ani tum hala da la so phi bang la jasmen pion la ben fourth grade tum han ke dodim la pen ge somar dum lo family quarter le hai same hala so hem bang ke 2015 16 ni gan si kim rang pon lo same non la bang so hem hem the pu bang ke non bang ke bhut bangla son si pinchong det non ke lang facilities ta velo septic tank ta heno elo latrine bathroom ta lai ke department pen annual labang so repairing renovation asai ke ding person avema mate kopi posi lang ave delo kopi posi kopi lo nang tum kisung namge kisung alam je thanam pute ahok lo nang lila solam makar jubang ke kisung ke thepik athe bani tum dak ke jun alang facility ave current facility ave lai hui pen gasi sak do pik la pen ke non jitu la so building lo piposi ke de no dak pothe map te facility ka ve pe namasi staff tum na do no dak lo la sela so phan penangan chuning ri lo angsong phanta la hai repairing apaan pu sita me non puta facility ka ve masih dono dak lo staff atum ta ke dam tang ningkan hini aprang repairing dolo sita me koson ko pipe ne repairing ladak ni thom ka me claim opaya ladak repairing bang lo sita ni thom ve ka me claim bang si alom so kam claim masing ton kok lo ko masih kam claim lo ne koson lo ne thang chini lo masih kam bang mane pejuji petang te bang sila pemain ton kok lo jo la puson jalo amase ke staff tum do ya tum sita me dono da ka son lo a hem non la puta morim sang a son nang tum da thek long lo apos tu ka kenang sot ke staff tum ma kota lo da ke do vek nang dim lo sita me ke do ya dim bang facility ka ve da join ni ma si do thek bang de lo non ni like neli mena kota a son lo do lo sita facility thangna ta ni phanang bipe department hoi pe na sarkar hoi pe na thangna ta ve non repairing ke dam tanga ningkan tom lo ba pinning heta no he jong ta tomon ke the hota ting chetroxy ke oi panuta nelimina tangka pen so ting nam si ka chesalam ke juna lang sa nelimina lang tu khusi la so lang tu nelimina si ke hot
Jola puson jat. Angke nili lada ka do bang sini lita nili mena ke do dimda facility sarkar men thang da ave. Ke juna lang karena build dan nili mena sin nonda ka chipina. Oh. Jola pus son jat. Ama si baki staff atum ke do theke de lo hello chat lo lapen ke VFE sita me dono da si bangala lo lada facility ka vede pena joini pe masi do theke de lo. Ane la doktor ke aprang e malo ne. Doktor ke aprang ke aro sasu sab nambai do pu. Alang lino ke dhon siri si dolo. Telang li ke do sekta la hai pin renovation asai mate da ko pipia problem ma ang songan palelele ma. Ang songan pale lu pusinang pu baido bang tahok ni to manang thano ke do facility ave dono baido ko son si ke do po ma ta upai de lo ang song alam than bom tang song bem bang na fanang pipe pu de ko son si selam po majula puson alam pe masi ama baido bang ta ning kan thom pridak do lo ama si transfer dam jilo non aku terang sar roka sen terang non aku in charge alang li masi doktor lo Telang li bang det ben ko pilo nal tung che thek long le. non alang li sar bang de pen bang ni tum ka che thek long bang la hello dispensary long aprang ni tum la so dispensary anta ni tum dawai bithai ni ko ta long si dawai bina Oh. office ben dawai nang le lo putel la so dispensary da tomon pon lablo thang da be bima bino dalo current facility thang da be ni ko ta long si dipu ben jitu medicine nang le anta ni long si stock pola pu bilo sita mi terang sar non ke bang pen ni tu mi si hini kachelar office long kachelar them long ke lang lo sara run mong ta table chair pen dang lok dolo la pen ke freeze ta dolo emergency pen dawai ke pang samne ya kenang do kibina ya dim da dolo karen sita ini temporary ni tum kache rung pen ta mela puklem lo jola puson ya lo Non nali tum staff bang kon da do. staff ni tum namanya bang pri Bang pri bela. bang pri ke 4 grade bang at home dolo an par ke doktor lo in charge malo alang linut terang sama bang pri ke do Dang song ben bang vi ma. Authority ang song tum ben. ang song ben Pin field visit ning aning kan sek pen son field visit bang vi ma. ning kan sek ben la puson ke bang puke bang vi pilang sita me ke claim nang ya sai an ke ni tum ban ang song ben jitu nang ke thana teng asini tum claim bom lo Ante veterinary EM bang lo ma. veterinary em bang vi pilang Bang vi pin la. bang vi pilang Oh. non jitu nan BJP sarkar ho bang veterinary em bang ke non ni tum dispensary long ke nang home ri la La lo ahok lo. Non nili dak do bangke la nilip block la bangso veterinary sai hem long lo non la bangso ladak kedam ke bang phan ladak safety railing do nei railing ta ave la pen nili si interesting bang na lim paklang morning tu munit si dak do de lo pot la na ningkan ke dak muring sang lo phak roi bi roi song si pinchong de lo pen bud bangla pu hai nili cameraman phan nili phan mohor na pane toilo da a mohor long nili klang onde del a video ke record lo tame a screen mang black lo ni dun ta che phedu kan pin lo la pen nili dak pamu nili mohor na ke en huri nuet ke bang hut ke kopine to mon nang ja phu sona do la si interesting lo la ge a hokalam lo munit do de a hem pulote la ningkan kang thim la jong si building hem la puson beware pulote kopine paranormal la bangso pupu la activities है la son du koktiti nasi lalo nasi lain tha jo lage biroi phak roi la puge bang sada cigarette biri nange mong atung jo lain tha lage bang tas nange pathu tung lo lage biri cigarette sai de lo atas a cheta do lo jo tas a chet sai de lo lain tha jo a sekor do lo Lahai tum sidio, baik tak. Ceiling ta la pulo fan avelo, karena sistem masih avelo. Ahem mentu tong la bangso building kiru pune, thang protecte lo lahai ke bang ta se patu tu mala tar lo. Bathroom ke nili tua ko se phere mi lo, lain tak. Lang tahun ni lo ini angin tano. Jo, lampin akhir kang tang. Jo lango la son lu mai li tum kar biang long ching thur ji ge
Karbing long lapuson si cingtur pemain itu. Sorkar pen bangke tangga nang fan nang release po. Hem kikim fan bang proposal nang pipo. Kontraktor hem kim po. Lana na fan lana na department lana na sabran lana na committee po. Sita me ka maintain nang ji arona tang do department along. A norms do a criteria do hal hai follow nang we lai lang itha. La bathroom ke nili na paklang masiu nilo lai lo lang pheri me milo jo lai ke asi sachet dolam lo la ekdom kubi kang thok nagela sada cigarette biri hor ke mong tum la tas na pathu tum lain tha jo lai ke apai dolo alang avelu jo chethera kami jing so mi lai lo ili tum kar bing long jo lang oi Angton ben jo ante ladak local committee tum mate dak ke thek dinga tum labangso building e puthak mate labangso block veterinary labangso asai hem ke pang thi raphan renovation aphan dak leader tum ta em atum long ta thangna pinpura lo pali lelema non make lahai pinpura lo ke pali polam bangken arjudunong lang lapen thek ta thek donong lela non amat ke amasila puson building ta non ang litum thek long lo nang litum jor ali abang putina thek long lo yo ke do na ve gadim mang si dolong le da son gela pulo ni tum lang facility karen ka ve pendang lok angton akola so hem non puta incomplete la ke do ji phanda pheri me son si dolang da amasi munit stop tum ke do ji phanda ke do ji kasik sak do ko katora do ko puson ya lo yo Lasinil tum karbing long live pen ki pudam kang tung mangel lalo. Ili tum autonomous council aphan department dopik lo education pen cheng lok block pen cheng lok PHE pen cheng lok water resource pen cheng lok tourism department pen cheng lok education department pen cheng lok penangana department ili tum 6 schedule under mate autonomous council aphan isi jakong nai pi phan penangana department nang pilo sida me ili tum department atum officer atum a secretary atum principal secretary pen chenglok a in charge the secretary council along secretary to men chenglok kipu parla mali non ge em komatong done in charge alang list nami amen pung tung telo alang list amen lahai nang chelang unde nang cari dunde lasi lahai jong si lang unde cari dunde polote elitum karbieng long ke pa Phinai district lo anso se pa philang ili tu meja kong chini wangwe ili tu marona tang penang an la puson ka chini dunde ba chini stame penangan ke claim alu paper pen ke choklimpo athak la puson si kai ta thek ponlong education department ta isivinat lo edhoka a department ke edhoka school ke teacher dam de pin pen chenglok penangan di department atum PHE pen dala son lo penangan a department la puson si kelang cari ponpe office nang ke mara pen chenglok I staff atum aron reporting pen chewang we duty chikle mangwe rada phan ko puson si awareness piun po la sinilitum karbing long life pen ladak nilip labang so veterinary blog long ke bang athipi bang ke lalo nilitum karbing long life pen ke pudam bang ke nilitum ladak staff atum phan nilitum pudam thaiwe sitame kelang cari atum officer atum a department ake hoy atum alang litum nanglang cari nai lapen ladak nilip labang so block veterinary long stame angton pen facilities adak kelong nai aron tang do an sami pa preng pon nang ji lapen mesen pen labang so asai deng pon nang po non mat ke karbing long life pen bikrom